Paj Huam lub npe poj nrauj. Cov ntsiab lus nyob rau ntawm zaj Paj Huam yuav hais tom ntej no muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus lub npe hu ua Txhaum xeem Hmoob Vwj nyob rau huyện Sông Mã tỉnh Sơn La. Nws kuj tau thov kom kuv muab nws li duab tso rau ntawm zaj video no thiab. Yog li ntawd caw ib tsoom mloog sawv daws nej los nrog kuv mloog tus viv ncaus no nws zaj Paj Huam seb yuav mus li cas. Ua tsaug ntau. Ua ib tug ntxhais nyob ntiaj teb, tsis hais nej kuv peb leej twg, lub siab ntsws yeej xav kom yus tawm rooj mus txib lub neej lawm. Tus txij nkawm uas yus xaiv ntawd, yus yeej ntshaw kom yog ib tug txawj hlub yus, sau siab khwv noj thiab niam pog nrog rau txiv yawg. Yus yeej ntshaw tus uas siab zoo, muaj txoj hmoo, tau tug siab loj. Txawm tej qho yus tsis txawj ua los lawv ntuas thiab ua zoo qhia, es tsis niaj hnub cem thiab yws tias yus twb tsis txawj khwv noj. Tiam neej no yug los ib zaug, los hnav txhaum daim me khaub tiab, hlob tiav niam ces yuav tau mus tib dua yus ib lub neej tshiab. Yuav nrog niam txiv nyob tsis tau, txog hnub laus es av luag quas, yog tseem hluas es yus tseem ruam, tsis tau muaj tswv yim khwv noj, los xyov yog yus tub nkeeg dhau es mus tau ib lub me neej, nyob tsis tsheej mus kav tsis laus, nim yuav tau ua hluas nkauj dua, tab sis luag yuav tsis hu yus li thaum ub tseem yog nkauj xwb. Mus txog twg los zej zog hu tias lawv tug niag ntxhais poj nrauj, nim ntshaus ntshaus yus lub me siab. Tsis yog tias yus nim xav xav khiav rov qab los ua hluas nkauj, vim nyob hauv yus lub me neej nyob tsis tsheej mus tsis taus lawm, ces thiaj kawg rov qab los dua. Los ntxhais qhua ces tsis muaj cai yuav los xaiv txhua yam raws siab, ces yus niam thiab yus txiv lawv, tej txiv ntxawm tej nyab tej nus nim tu tu lub siab hais tias yus ces niag yeej tsis tsim txiaj, lub neej thiaj li mus tsis kawg. Los nrog lawv nyob dua zaum ob, ces yeej los vij sub vij sw ua hauj lwm tab kaum rau lawv. Ntuj, thaum ntawd yus tseem hluas nkauj, tseem tsis tau mus muaj neej dua. Muaj ib pluag qab noj los luag, nim tshua tshua es noj qee zias, tseg rau cia ntawd yus tau noj. Txog hnub no yus yog poj nrauj, tsis thooj thaud lawm ces muaj qab, luag noj tag tsis nco tseg cia, muaj daim tshiab los tsis nco faib. Yog khaub ntxhais cas xiav ua luaj, yog tsis muaj mob nyob tsis nkees, ces yus yeej tau chaw nyob pw. Yog hnub twg yus tau kab mob, ces luag thov maum kaum kwj tse, ntshai tsam ces yus tuag hauv tsev, thiab tsam ntshe yuav txhaum dab qhuas, lub kua muag ntws cia ib leeg, lam ua neej tsis muaj chaw xaus, nim tsis tau yog ib tug tub. Txawm tias lub neej yuav puas tag, ho yuav nyab ob laj peb lwm, niam txiv tshwm zias me nyiaj txiag, khaws tseg cia tsis cem tsis hais, noj tsawg tais yuav nyab tsawg tom, lawv tias yog tim tug nyab xwb. Cia muab zwm tseg cia nruab siab, mus tag tiam tuag lawm nco ntsoov, mam los hloov ces nqaij daim tawv, tsis los thawj ua khaub ntxhais lawm, kev txij nkawm thiaj muaj cai xaiv. Hais tsis ntshai thiab nyob tsis txhawj, lub neej lawm muaj tsoom viv ncaus.